Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Ogostor 10 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. 2,46,000 yaba tablet Bormáttu Bangladecót góledde thaimor mazé Teknafor Noyafarar hé saidottu 34 lombor BGB ye uddár goijjé dé híyan hóborot uçí aiccé. Ogostor 10 tarík raitor 12:30 baze ei yaba tablet ún uddár goijjé dé. Ei yaba tablet ún dóri féilleyo yaba anédde manúic ún dóri nofaré bóliyo tará zahér goijjé. Ei yaba tabletor fúañre uggúa bideci fistol faiyé, fañs run gulir dana faiyé bóliyo hoiyé. Ei yaba tablet ún góledde Bormáttu. Ei Mog bagi ókkole ei yaba tablet besa kina goríyore thiañ ún loiyóre tarár zorurotor sis ókkol fura gorér. Ei yaba tablet ún Bangladecót gólonor zoriya Bangladecór noujuwan ókkol borbad ói zargói. Ar Bangladecór thiañ Mog bagir zefor mazé eéñte gólorgói. Ei Mog bagi ókkole yaba tablet diyóre Bangladecór doulotoreyó lut gorí loi zargói. Ar Bangladecór juwan ókkoloreyó borbad gorí félar. Lekin Mog bagittú honókkan nuksani nái. Ei Mog bagi ókkole sirif yaba tablet diyóre Bangladecóttu tarár zorurotor sis ókkol, saman ókkol eéñte eéñte loi zargói. Ei yaba tabletor ham goróyar mazé Bangladecór elakai manúic becá-becí camil asé. Túra-múra Ruáingga yó asé, ótolla kule Ruáinggar nam hóraf ói zargói. Yíanottú basibálla kule Ruáinggattu miliyóre ettefakor sáte yabar ham goré dé hítarar nam ókkolóre tuwai-tuwai lis goríyore rakón sa. Zeéñtte hókumotóttu zorurot ó, éeñtte tarár nam ókkol tuli dibálla. Kiyólla bóli hoilé, endilla duwátir sairgúa yaba tablet Mog adde militerir dormiyanot larái soledé ekkán cóorot Ruáingga ókkolór sófor goráre bon gorí raikké. Ar yar age hukúm zari goijjé dé hár ek górottú militerit gola foribó bóli hoi. E ekkán thaunor uore 5 nombor rekkor ekkán femilittú ezzon manúic militerit gola foribó. Ekkán femilittú 20 zon manúic militerit diya foribó dé híyan bordaror torfóttu adikari ezzon zimma di raikké. 2021 salor mazé militeri hókumot kuf gorónor baade e ekkán cóorottú rifúzir kemor mazé tákito Ruáinggattún loi zaiyóre 3000 moto Ruáinggare militerit gólai dé héndilla ekkán rifot asé. Yar age notis nalaire Ruáingga ólore militerit noloileyo ehón zahér bahér notis nalaire Ruáinggattu militerit gola foribó dé híyanor hukúm zari goijjé. Aikkafot asé dé IDP kemot ze Ruáingga gún asé, Ruáingga únore 2012 mazé Mog adde Ruáinggar dormiyanor mazé fásad óiye dé híyanor báhana di gólai raikké dé aziya 13 bosór óiye. Endilla bondi asé dé Ruáingga hínore Mog bagir hélaf larái goráibolla Ruáingga gana maitté dé Ruhél Khan Kenada giyé dé híyan ítar Facebook fejottú zahér goijjé dé hé mutabek zana giyé dé. E Ruhél Khan hoó dé gura fuain báiye Ruáinggalla becá-becí gana ókkol gaiyé. Ar gana ókkol gaiyóre mochúr óiye dé uggúa gura fua. E héndilla gana gaiyé dé eçé mazé uggúa gana loiyóre e Dilmar moiddé dalalor fisé duñre dé hodún moloi óle maribólla, haçibólla, kafer hoibólla, endilla kem nainor mazé dhoóñr uggúa mozilís goijjé. E mozilís dhoóñr háñga óibar zoriya e gura fua híba kemottú neeliyóre baáre zai táka foijjé. E Ruáinggar e gura fua báiye e moloi ólor háñgama ín dekíyore nizor janor héfazot nái dé yían buzí kemor baáre zai no táikke. Ar UNHCR or protekconor mazé ekkán dorhás goijjíl. Ar UNHCR or torfóttu dorhás yían kobul goijjé. Ahér hár Kenada zaiyóre foóñsi giyói faijjé dé. Ruáinggar bútore uggúa Ruáinggar gura fua gana gaiyé dé yíanor zoriya Ruáinggar bútore táito no dé dé ín óilde ódde Ruáinggaye. Forinna fuainde tal baijje baijje gaa dé ín ki gana no dé né, cúde e Ruhél Khane gaa dé ín gana dé né. Endilla hodún becá-becí bot hál haliyot asé, brainwash goríya hodún. ar zonor nozoriyat soledde hodún manúic, iíne zodi se cánti tuar hoilé, aizó cánti tuai fa no za, cámne ó faibo de yían ó Allar átot. Ar Ruáingar meénnotor uore nirbór. E ruel kán Kenada foóñiccé de yíanor uore ítar borabor asé de hodún fuainde becá-becí ferecani zahér gorér. Ruáingga koumor bútore mochúr óiye de uggúa gura fua. E gura fua íbaye e miziyalare kene cáçai di félaile hoódde.